Bogijan beat akon Choila pen Okson athengpi kejor alam keklang. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Bogijan beat akon atum Okson athengpi kejor athengpi kepon un ahut Bidya Sing Terang thanbang pen thekdun longsi thengpi kejor Okson DFO pen order alo hangdunlo. Bonta Forester 1 Dorsing Timung pen Okson alo Bidya Sing Terang aphan kepaklangkledet pen ajok social media along hur kachudun. Dorsing Timung Forester 1 Okson order ave pinsi thengpi kejor kachonghu pu akoi kipi aputhak angton alam kelongji aphan pherangke abitung atum Beat Officer Kangbura Teron along anghumri damsi angton alo document anta do-et, TP Okson order DFO pen alo anta do-et pusi Beat Officer pen nangthandun. Bonta pherangke atum Bidya Sing Terang aphan karju un ahut ke TP along ketokpon ke 161 piece. Bonta LP truck ihum thup kepon lake kachonghu ponlo pusi akoi jongpon. LK News Karbi Anglong. Pu nangkebok ke angkur kave alam ke narok ke. Tangte labangso thengpi non dak pen konatsi keponji labangso thengpi ke? La TP along ketok ke konat along kepali? TP along ketok ke Morigaon. Tangte non hala jitu nangkebok abang ke nanglitum aphan lo Okson a-order avepinsi thengpi kanghu pusi akoi pilo, seta non ke nanglitum pen labangso alo dokok. Lasi halabangso nangkekoi abang aphan nanglitum Forest Department pen kopilo kipuji? Kipu kangtung ke alangliphan ta chetong pen arju pame lang koson lo, konat pensi koson pensi laso angara aphu avepin pen le forest asor aphan kanghu pu nangkekoi long ma. Tangte ala alang ilong labangso kanghu pu alang ilong approve do mante. Nelitum karju kangtung abang ke jitu dak social media along viral det. Alang ilong labangso approve do mante, labangso aputhak nangthan. Duni ave di chinidetlo koson pen ne ta nelitum along abang approve do-iklo lake. Enje pasa kopi-iklo lake DFO pen order kopi-iklo. Ako. Ayo mane abang jongsi ho kopine along kagos ave order ave pensi son choklem pu ke. Kechekoi tap penak lo lo. Tangte hala jitu nangtum aphan social media along pamedet buni de aphan nangtum kethan kang ke alangliphan kopi action si mate kopisi nangtum kipu kangtung non jasemet lo. Halabangso along abang pulote non nanglitum aphan ta koi nangpondetlo pulo nangtum media aphan ta akecherapdun do ason pine puson pulote la nanglitum pen pen le kangsai nangpo lo jan. Tangte nangli chini ma hala jitu social media along paviral mo alangliphan mate alangli keklem akam alangliphan nangli chini ma, alangli arpu chini ma? Kam ke mo. Mane hala social media along paviral det hedi, dak keklang ke Bidya Sing Terang. Alangli kopi akam si keklem mate alangli kopi arpu si kedo mate alangli pine arpu pine sala puson do ma nangli chini tangte. Labangso jongsi neli along nangklangkle nangpo hedi Bidya Sing Terang pusi amen ke chethan le. Sabrum along nangli post hadak, Dorsing Terang Forester number 1 Okson a-order avepin pen thengpi kejor kachonghu pu labangso aputhak nangli kopi proof kedo pensi labangso akoi kipi lapen lapuson aputhak nangli kopilo pi. Neli kipuji ke lapu-an avelo, nelitum langroi jui dambom ahut gari hum chetongloklo, amat dak gate tonbom abangphu alangli ta do, alangli ta entry tax chohangdunlo, longledetlo, pitikang ke department ahormu pusi than deka. Ate department ahormu pute nanglitum thengpi si kepon pu alam alangtum chethandak, hala driver atum chethandak aphi ante nanglitum TP ke doji ke pu alam penlo. TP aphi neli det le photo tuli le rat atum ta katuli do. Lasi tulibom tulibomlo, neli ta tulidun klekkleklo, neli ke Dorsing Timung abang ke choi la nangli ke ladak lahai nangli kamlo ma pusi neliphan nangkarju. Neliphan ke master akam si nangklem, master akam si klem eno. Kopilo neli chonghu long, neliphan nangkham khedun nai puta nangpudun. Laso angbong ke neli kopilo tha, neli ke kham khedun kali. Department ahormu te department ateng pen dam-etpo, pass doji. Ta non abang dak office nanglerok aphi, amuka Teron asangho do, along pen hanglo. Yo laso ateng pute ladak ke 161 piece vet. Ate nanglitum hala viral photo along theklong ateng pulote hala 161 piece athengpi lo ma? Neli media atum aphan ta kopi pusi nanglitum mek jangkliplo puta arju. Nanglitum pi pusi theklongledetlo puta neli arju. Kopi pusi theklongledetlo pu neli karju do, hadak viral nanglitum ta, nanglitum media atumlo nanglitum theklonglo. Ate nanglitum ason le theklong te lason kanghu kanghi alam ke abangke avedetji pulo. Tangte alangtum kanghu binong ma mate koson pensi kepon nangkok ma laso aphuthak than. Kanghu binong asonlo, ladak jongsi order ateng 161 piece pulote hala LP truck ihum along ke 161 piece si pulote kanghu atenglo. Kanghu atenglo mane labangso aphuthak kanghu. Lake kanghu ponlo. Kanghu ponlo. Lake ladak a-BO Kangbura Teron kali. Oh, kanghu ponvek ke? Kanghu ponvek abangke lake Dorsing Timung si kanghu pon. Timung. Pu abangke neli chini. Nelitum kachini ateng abangke Forest Department hala ke Forester abang chot seta Deputy Ranger ke la. Deputy Ranger abangke. Alang authority avepin alang kepon ajakong doji ma ave laso aphuthak.